Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: зусаҿ зҽалызкааз гәыԥҩык Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит. Аԥсшьаҩцәа ргәалаҟазаара бзиоуп. Гагра ақалақь аҿы акурорттә аамҭа шымҩаԥысуа иазкуп анҵамҭа ҷыда. Амш цәгьақәа раан ауаа аԥхасҭа рызҭо акәара хәыҷқәа ррыцқьара нап аркуп. Аҟазареи ауаажәларратә усуреи алитературеи аспорти русхкқәа рҟны зҽалызкааз гәыԥҩык иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ариура иаԥсахаз Виолетта Маан, Геннади Аламиа, Рашь Хәытаба, Виачеслав Арӡынба рыхьӡқәеи рыжәлақәеи ирҳәоит рнапы злаку аус. Дара ареспублика аҟны еиԥш анҭыҵгьы ибзианы ирдыруеит. Аԥсуа театр арҿиара аус аҟны ллагала дуқәа рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала Аԥсны жәлар рартист Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Виолетта Маан атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа лнапаҿы илиҭеит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны амчхара арҿиара аус аҟны илагала дуқәа рзы ауаажәларратә усзуҩ, апоет Геннади Аламиа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аспорт аусхк аҿы илагала дуқәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан Рашь Хәытаба. Аԥсуа драматә театр актиор Виачеслав Арӡынба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан илшамҭақәа рзы ианашьан Агәымшәаразы амедал. Атәыла ахада аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьаз зегьы дрыдныҳәалеит. Даара сеигәырӷьоит иахьатәи абраҟа шәыҟазаара. Ҳарҭ ибзиаӡан иаҳдыруазароуп абри Аԥсны азыҳәан иҟаҵоу даараӡа ишырацәоу. Уажә ааигәа сахәаԥшуан, ашкол шәанҭазтәи аамҭа азыҳәан ашәа ахьышәҳәо. Ҳарҭ абас уаҩҵас ҳажәлар иахьа хьӡырҳәаган ирылҵыз, иахьа абас иҳамоу, уаҩҵас ҳрыцныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа иҵегьы еиҳаны иҳазыҟаҵар, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа аҳәынҭқарра иахәап ҳәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәарҭ дасу шәара шәызҿыз аус аҟны, шәнапы злакыз аҟны, аихьӡарақәа дуқәа иҟаз, иахьагьы шәызҿу, убри зегьы иҵегьы аамҭа ду аман, алҵшәақәа бзиақәа ҟалартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭаат. Зџьабаала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа риура иаԥсахаз атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иахьатәи ҳаиқәшәара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы бзиарала ҳахьеиқәшәаз даара сеигәырӷьоит. Сара хаҭала сара нас исымчу ахәыҷы иалызгалаз аԥсуа культура аизҳараҿы макьана имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иауазар иҵегь сахьӡар сҭахуп. Убас аҭагылазаашьа зегьы иҳауаат, ҳаԥсҭазаара лашахо, ҳаиқәгәырӷьо, ҳкультура изҳазыӷьо Анцәа иаҳирбаат, Анцәа суҳәоит. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп. Сара абри аҳамҭақәа калашәа сырзаҟан есымша. Аха убри аамҭак азыҳәан иҟалеит ари аусԥҟа, мап скыргьы исзымкуа ианаҟазма, уи аамҭа иақәшәеит. Ус сгәы иаанагон, иахьагьы ус сгәы иаанагоит, уаҵәгьы ԥсадгьыл азыҳәан, ужәлар рзыҳәан иҟоуҵаз азыҳәан ҳамҭа аиура хәыҷык ииашаӡам ҳәа ус исыԥхьаӡон. Егьузыҟаҵозаргьы, егьулшозаргьы, уи уара уганахьала узыԥшымзароуп, акгьы ҳамҭа узыԥшымзароуп, аха иара аԥсадгьыл ажәлар ирҭахны акы азгәарҭазар, уигьы мап ацәкышьа ыҟаӡам. Иҭабуп идуӡӡаны. Сара сыздырам, Виолетта ара ибзианы илҳәеит, Виолетта аԥсуа театр аӡбахә уҳәозар, Виолетта ҳәа ануҳәалак, уи ала аҭоурых зегьы, лҭоурых удыруазар, аԥсуа театр аҭоурых зегьы удыруа, убыс иҟоу. Иҟасҵахьоу маҷуп, иҟасҵараны иҟоуп, еиҳауп ҳәа ахьылҳәаз, убри зегьы иреиҳауп иахьа сара, ҳамҭақәа иреиҳауп. Убас Рашь, ара Славик. Сара еиҳау аҳамҭа сымоуп ҳәа сҳәаӡом, избанзар абри раԥхьа сыргылоит. Ахәшьара хашәҭаз иахьа Аԥсны иаҵагыланы амаҵ зызухьоу роума, аспорт аганахьалоума, акультура аганахьалоума иҟашәҵо, абри ҳара иҭоуп ҳәа ҳаҳәауа. Ажәларгьы ирбоит рҵеицәа зырхамышҭуа, аиҳабыра иаҳхагылоу, абригьы ами хәыҷык иаҳагьы иҳаӡҳаӡо, русқәа аҟаҵара иалагап ҳәа сгәы иаанагоит, абас иҟасҵаз ари даараӡа иԥшӡоуп, ибзиоуп, са исҳәо акы заҵәык ауп, макьана ҳазҿыц ҳаҿуп, аус ҳауеит, сгәы иаанагоит иҵегьы иҳалшо ҟаҳҵап ҳәа. Ҳҳәынҭқарра ҳәынҭқарраха, ҳҳәынҭқарра ҭаҳгароуп, ҳажәларгьы ршьапы иқәгылара ҟаҵатәуп. Иҭабуп даараӡа. Ҳгәы ацәыӡӡамкәан ауп абригьы зегьы шыҟалаз, аха ари агәырӷьара иатәуп. Избан акәзар, ҳаԥхьаҟа сара 41 шықәса Аԥсуа театр аҿы аус зуеит. 41 шықәса ажәлар рымаҵ аауан, иахьагьы иаауеит, ҳаԥхьаҟагьы, Анцәа иҳаҭәеишьаз ашықәс иҳаиҭо ала амаҵ аауартә ҳҟала Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьаз убасгьы дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара инаҵшьны иҳәеит, Виолетта Маани, Геннади Аламиеи Рашь Хәытабеи, Виачеслав Арӡынбеи рнапы злаку азанааҭқәа рҟны ибзианы ишеицырдыруа ирымоу ақәҿиарақәа ирыбзоураны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Кавказ ашьхарыуа жәлар рконфедерациа аветеранцәа реидгыла ахантәаҩы Муса Шанибов. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Аԥсни Нхыҵ Кавкази реиашьаратә жәларқәа реизыҟазаашьа азҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит арҭ аимадарақәа рырӷәӷәара ҵак ду шамоу. Хадара злоу акы акәны дшахәаԥшуа иҳәеит инаалукааша арыцхәқәа Аиааира амши хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымши реицазгәаҭара. Муса Шанибов инаҵшьны иазгәеиҭеит ахә ҳаракны ишеишьу Аԥсни Нхыҵ Кавкази рыжәларқәа рыбжьара аимадарақәа реиҭарҿыцраз атәыла анапхгара рылшарақәа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иара убас Аԥсны ауаажәлар аполитикатә, аекономикатә ҭагылазаашьа. Гагра ақалақь аҿы акурорттә аамҭа шымҩаԥысуа, уаҟа зыԥсы зшьо асасцәа ргәаанагарақәа, ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа ҷыда. Аԥхынтәи аамҭазы Гагра ақалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Урҭ раамҭа ибзианы ирхыргарц азы ирзаԥҵалатәуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Уажәы еилаҳкаап сынтәа иаҳҭааз асасцәа рыԥсшьара мшқәа шымҩаԥысуа. Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа зҿлымҳара зырҭо аԥсабара аԥшӡара инаҷыдангьы, амшыни амра ашәахәа хааироуп. Гагра ақалақь аҿы акурорттә аамҭа еилашуеит, араҟа зыԥсы зшьо рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Уи убаратәы иҟоуп ақалақь уаналсуа. Аԥсны рыҟазаара иалагӡан раамҭа бзиан ирхыргарц азы ирзеиҿыркаауеит еиуеиԥшым аныҟәарақәа. Иара ақалақь аҩныҵҟа акәзар, аамҭа ахьырхырго ҭыԥқәа рацәамзаргьы, иҟоуп. Аквапарк аҿы акәзар, раамҭа рхыргоит ҭаацәала, ахәыҷқәа рзы ари аҭыԥ ԥсыршьагоуп. Иҟоуп иара убас аекстремалтә ҟазшьа змоу аҭыԥқәагьы, уи аҩнеихагыла ҳарак аҟынтәи аԥара ауп. Ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц азы иахәҭоу маҭәала деибыҭоуп, аха уигьы зегьы ирылшом. Это просто незабываемо, это вот просто надо попробовать, словами никогда не передашь ощущения. Ну, мы отдыхаем здесь третий год, нам очень нравится. Вот нынче привезли даже сюда друзей, как говорится, позвали их. Очень нравится Абхазия. Приезжайте, реально, как говорится, то, что пишут отзывы, не слушайте, это всё действительно очень здорово, очень. Ақалақь аҩныҵҟа шьаҿацыԥхьаӡа иҟоуп ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа. Иазгәаҭатәуп араҟа ирҭиуа рыхәқәагьы шыҳараку. Ақалақь ахадара ражәақәа рыла уи зыхҟьо аалыҵқәа зегьы аҳәаанырцәынтә иахьаарго ауп. Сынтәа ҳақалақь иаҭааз ауаа иаҳа ирацәоуп ҵыԥх еиҳа. Уажәы ииуль анҵәамҭа иавгәыс азы иубарҭоуп, умашьына хыргыла умоуа, ауаа рҭыԥқәа ирышьҭоуп. Аԥсы хыршьаршьа, ԥсшьарҭа ҭыԥқәа зегь тәеижьҭеи акрырҵоит. Уи бзиоуп, ҳарҭ ҳаекономика, ақыҭа нхамҩа анышьҭаҳхлак, ҳахәқәагьы лаҟәуп. Иахьа ҳахәқәа иҟаҳҵо зегьы иаахәаны иааҳгоуп, уи азыҳәан ахәқәа хәыҷык ишьҭыҵны иҟоуп. Аха ҳахәаԥшыр ахәқәа Шәача ишыҟоу, Адлер ишыҟоу, наҟ Урыстәыла ишыҟоу аҵкыс еиҵуп, ииашоуп. Аԥсшьаҩцәа ракәзар иазгәарҭон Аԥсны аԥсабара аԥшӡара ишыхнахыз, еиҳаракгьы ишыргәаԥхаз Гагра ақалақь аҿы иҟоу ажәытә ргыларақәа. Ирҳәон иара убас раамҭа бзианы ишырхырго, араҟа ирҭиуа атауарқәа рыхәқәагьы ҳаракуп ҳәа ишрымԥхьаӡо. Вот старые здания, ещё, наверное, с советских времён, которые остались, очень хорошие. Если их восстановить, конечно, было бы прекрасно. Потому что они сейчас, вот, видно, что много заброшенных зданий. Ну, а вообще очень хорошо, красиво. Отлично, и нам всё нравится. Мы из Цандрыпша приехали посмотреть Гагры сегодня. Сходили, вот приехали только в парк посмотреть, пофотографироваться. Все гостеприимные, особенно у нас хозяева очень гостеприимные. Мы ещё раз вернёмся. Цены, конечно, у нас такие же почти, как у вас, на фрукты. А так всё нормально, всё хорошо, отдыхается. Море приветливое, тёплое. Мы не первый год, вот с детишками уже третий раз отдыхаем. Впечатление: море чистое, хозяева добрые, природа отличная, кушать тоже всё вкусно. Цены приемлемые и совершенно невысокие. По крайней мере, дешевле, чем за границей. Замечательно, прекрасно, шикарно, красиво, бюджетно. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҳәоит, аусура зҭаху акурорттә аамҭа рхы иархәаны, шықәсык иныҟәызгаша аԥара шдырҳауа, аха ас еиԥш аҭагылазаашьа зегьы рхы иадырхәом. Изымугьы рацәоуп, изугьы рацәоуп. Аха иахьатәи аԥсҭазаараҿы ухы уацхраар, зегьы умазаауеит, зегьы анцәагьы духылаԥшуеит, аԥсҭазаара бзиагьы ҟалоит. Ақалақь аҩныҵҟа ирацәоуп асасааирҭақәа, есышықәса урҭ рхыԥхьаӡара иацлоит. Убри аан ақалақь ахадара азҿлымҳара арҭоит урҭ рхаҿра. Иахьазы ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Нарҭаа рышҭаҿы акыр шықәсқәа рышьҭахь аус ауа иҟарҵеит афонтан. Аусурақәа цоит иара убас ақалақь аҿы аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку аколоннадаҿы иҟоу афонтан аиҭашьақәыргыларазы. Мышқәак рыла уаҟагьы аусурақәа хыркәшахоит. Хәыҷы-хәыҷла ҳаҿуп, ҳзыхьӡо абри ҳазҭгылоу афонтан, ҟарҵоит аус амуижьҭеи 10-ҟа шықәса иҳамзар. Аибашьра ашьҭахь аус ауӡомызт, ҩаҿыцны иҟаҵаны, аремонт ҟаҵаны ихҳартит. Ҳаҿуп аремонт, абра апарк ыҟоуп, Комсомольский парк ахьӡын, уи апарк аҟны аремонт ҳаҿуп. Аремонт рацәа ҟарҵатәуп уаагьы, уигьы ҳгәы иҭоуп сынтәа, сынтәа ҳахьӡар, заҟа ҳахьӡо ҳҵоит, ҳахьымӡаз ҳаԥыхьа ҟаҳҵап ҳәа. Ҩба-хԥа улица, Абазгара улицеи, ҩба, нас Адыгаа улицеи асфальт ҟаҳҵеит. Гагра ақалақь аҿы амшын аԥшаҳәа ҭацәны иубом шьыбжьонгьы, амра шәахәақәа еиҳарак ианшугьы, араҟа рыԥсы шыршьац иршьоит. Иуҳәар алшоит ари ақалақь аҿы акурорттә аамҭа маншәаланы имҩасуеит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хада агәаҭарақәа хацнаркит Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи ирҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара арбагақәа иахьынӡарықәшәо аилкааразы. Агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп уаанӡа урҭ мҩаԥызгоз ахылаԥшратә маҵзурақәа русура ахәшьара аҭара. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апрокуратура усбарҭақәа Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рфинанстә нхамҩатә усураҟны агәаҭарақәа мҩаԥырымгаӡацызт. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчареи еицхырааны имҩаԥыргоит аӡиас маҷқәа рыцқьаразы аусурақәа. Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа акәара хәыҷы аӡиа иахьалало аҭыԥ аҿы аӡхыҵра ашьҭахь аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭа ахадареи анхацәеи изларыӡбаз ала иаарласны еиҿкаахоит ари ақыҭа афонд, уи азкхоит Ҷлоу ахаҿра арԥшӡареи ақыҭа аҭагылазаашьа аиӷьтәреи. Уи анаҩсгьы анхацәа рымчқәа рыла ирылшо ҟарҵалоит. Ауааԥсыра ражәақәа рыла афонд аԥҵаразы ахшыҩҵак анцәырҵ, анхацәа еиқәшаҳаҭны уи адгылара арҭеит. Уажәтәи арыцқьаратә усурақәа хацыркын Ҷлоу ақыҭа ахадара иахьазааигәоу аҭыԥқәа рҿы. Ари аҭыԥ ақыҭа иахаҿуп ҳәа ӡбаны, анхацәа зегь раԥхьа иргылан уи аилыргара иалагеит. 40-ҩык иреиҳаны аусурақәа зыҽрылазырхәоз ауаа аҳаскьын дырхит, идрыцқьеит амҩа ҿықәқәа, еилырхит аҵлақәа, иршәит урҭ ршьапқәа. Ишыжәбо еиԥш, иахьа абра ақыҭа иқәынхоз зегьы ааины аусура иаҿуп, ақыҭа хәыҷык ахаҿра еиӷьхара, аҵлақәа еилыхра, ашәрақәа, анеира, есеидру ҳамч зықәхо абри, хәыҷи дуи зегьы, абра абыргцәагьы ауп, ижәбоит, зегьы еизаны абас аусурақәа цон. Иахьа ишыжәбо еиԥш, актәи амш аҽны, адырра зауз аӡә даанымхеит. Зегь ааит, ирылшо иаҿуп. Аӡәы амахә шьҭихит, аӡәы иԥссеит, аӡәы иԥиҟеит, аӡәы игот, абри иаҿуп. Ҳаззааиуа жәдыруеит шәара, аиааира мш дуӡӡа, сентиабр 30 рзыҳәан. Убри аҽырхиара иаҿуп. Абас еиԥш аус еидгыланы аӷьеҩҳәа аусура иаҿуп. Иахьа зегь ара иҟаӡам, аха иахьа иҟам, уаҵәы даҽа группак ааиуеит, уи иагхаз урҭ иҟарҵоит. Ишыҟазаалакгьы, ҳара абри аҷкәын иахьа абра ахадараҿы игылоу, ҳивагыланы аус ицааура ҳҭахуп, ҳара абыргцәа ҳәа иҟоугьы ҳааит ара, уамак ҳалымшо зегьы, ҳҿар аус ахьыруа ҳаархылаԥшып ҳәа ҳааины абра ҳрывагылоуп. Араҟа ас еиԥш аусурақәа анаҩсгьы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Афонд ахь досу излаилшо ала илагала ҟаиҵар ауеит. Анхацәа ражәақәа рыла, урҭ аԥарақәа ҷыдалатәи хылаԥшра рыҭахоит, изықәхарџьхогьы ақыҭа аҭахрақәа ракәхоит. Убри анаҩс ара нас ақыҭа иалҵыз, Аҟәа иҟоума, ана иҟоума, акрызку ауаа, иара араион ахада аԥхьа днаргыланы, ԥарала, шьарала абас ҳацхраара аҿуп. Иҵегь ара ааҵатәқәа ҳамоуп, убрагь ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит, Ҷлоу иалҵыз ҳуааԥсыра. Ас еиԥш ахшыҩҵак ақыҭазы ицхыраагӡа духоит. Ари аусмҩаԥгатә егьырҭ ақыҭақәа рзгьы иҿырԥшыгахар, ҳәарада, ҳаԥсуа қыҭақәа рҭагылазаашьа еиӷьхоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәызхәаԥшыз анҵамҭа Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан аусурақәа имҩаԥыргаз анхацәа ирызкын. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчареи еицхыраан имҩаԥыргоит аӡиас маҷқәа рыцқьаразы аусурақәа. Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа акәара хәыҷы аӡы иахьалало аҭыԥ аҿы аӡхыҵра ашьҭахь аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Акәара хәыҷ аура зынӡаск имаҷым, иара алалоит Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу аӡиа, нас ауп амшын ахь ианнеиуа. Аха абри аҭыԥ аҿы еснагь амш цәгьақәа рышьҭахь агәамсам рацәаны иаанагоит. Уи адагьы аҭыԥантәи ауааԥсыра араҟа агәамсам каԥсарҭа еиҿыркааит. Абри ижәбо ацҳа уқәлартә еиԥш иҟамызт. Ааигәа иҟаз аӡхыҵраан акәара ара инхоз ауааԥсыра бааԥсыла аԥхасҭа рнаҭеит. Ари аӡы есқьынагь ихыҵуеит. Ацҳан абра иажәа агот, нас хыхь аӡы хыҵуеит, аӡы ҳаҵалоит зехьынџьара. Абри ацҳа жәытә иҵегь иаҳа еиҳаракны иҟан. Уажәы илаҟәхеит, адо аӡы ннакылоит. Аҟәа акоммуналтә усбарҭеи аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчареи араҟа ишьҭаз агәамсам ықәыргеит, уи адагьы 100 метрак инарзынаԥшуа аӡиас хәыҷ 5 метрак идырҭбааит, аҵаулара акәзар, 2 метрак рҟынӡа иҭыржааит. Аҵлақәа ҭажьын, агәамаа рмусорка ааганы икажьын, иаҳрыцқьеит ҳалшала. Аруслагь хәыҷык иацаҳҵеит, арагь иацаҳҵеит, нахьхьинӡа ҳалшоз, иахьынӡазнеиуаз аскаватор зегьы ҟаҳҵеит. Имҩаԥгаз аусурақәа рышьҭахь акәара ацарҭа иоуит, анхацәа ирҳәоит, уажәшьҭа амш цәгьақәа раан ԥырхага рнамҭап ҳәа ишгәыӷуа. Еиӷьуп, конечно, иаҳа идырҵаулазар, ииасны ицоит, иаҳа иаҵалоит аӡы. Абра иазнагом, агәам зегь ҭҳәаны икажьуп, шьҭа изнамгар ауеит, шьҭа еиӷьуп. Аҟәа акоммуналтә усбарҭақәа ас еиԥш аусурақәа имҩаԥыргараны иҟоуп егьырҭ аӡиас маҷқәа зегьы рҿы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гагра иахьаҵанакуа амшын аҟны ирыԥшааит арҭ амшқәа рзы амшын аҿы иӡааҟәрылаз 1969 шықәса рзы, 79 шықәса рзы ииз Москва ақалақь аҿы инхоз Фиодор Толмач иԥсыбаҩ. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, август мза 18 ауха излагаз аԥшааратә усурақәа ирыцҵан ахәаша ашьжьымҭан. Урҭ ирылҵшәаны аӡы ахәыҵалаҩцәа ирылшеит аԥсыбаҩ амшын аҭыгара. Ари афакт азы аусҭҵаара хацыркуп ҳәа анацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба игәаларшәара иазку жәларбжьаратәи аԥқьаадтә турнир мҩаԥгахоит Гагра август мза 22 инаркны 26-нӡа. Аицлабра мҩаԥысуеит есышықәса, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәаларшәара иазкны. Аспорттә еицлабрақәа ирылахәуп 40-ҩык рҟынӡа Аԥсни Урыстәылеи рспортсменцәа. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 23-25, ҽынла 34-36 градус ишоурахоит, амшын ӡы аҟәандара 27 градусуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.